Selamat siang saudaraku semua pejuang FP Pro. Inilah salah satu kisah perjuangan para pedagang dalam mencari nafkah untuk keluarganya. Banyak sekali kendala yang sedang dihadapi, apalagi jika waktu jam pulang sekolah biasanya anak sekolah. Banyak yang jajan kepada para pedagang. Namun di saat turun hujan, minat pembeli banyak yang berkurang seperti yang ada di dalam video ini. Namun yang namanya berdagang, apapun keadaan, harus siap mental dalam menghadapi resiko yang terjadi karena hasil dari jualan tidak pernah bisa diprediksi jika dibandingkan dengan gaji UMR di negeri ini. Tetap bersyukur, berusaha, ikhlas dalam menghadapi perjuangan ini. Semoga para teman-teman sesama pedagang baik di sini maupun di luar sana, semoga selalu diberi kemudahan dalam setiap usahanya. Sekian dari saya, kisah yang mungkin membawa inspirasi ataupun sebaliknya. Jika ada kesalahan dalam berbicara, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Sekian, terima kasih.